Setjhaba ke setjhaba ka mobu, puo, mekgwa le meetlo. Le Basotho ka ho tshwana ba na le tsena tsohle, e leng tsona tse ba kgethollang ditjhabeng tsa lefatshe. Hara meetlo kajeno re tla qolla mokete wa dijo tsa badimo. Empa badimo ke bo mang na? Tumelo ke hore ha batho ba esho ba le ba lefatsheng le leng moo ba ilo phela teng. Lefatsheng lena la bobedi ba phela haufi haholo le Modimo, ka hona ke badimo hoba ba haufi le Modimo, hape ba phela bo Modimo. Rona bohle ba setseng ka kwana ho le motho, e ba re tla re bao ba hlokahetse kutlwisiso e le hore ba ile ho Modimo ya neng a ba hloka ka seo se baka, ka hona ba hlokahetse. Jwale e ba re tla fetisa dithapelo tsa rona ka badimo hobane ba haufi le Modimo, ba tla go kopela mohau, kgapu ya mahlonono le qenehelo. Re ele hloko hore se bohle ba sebediswa ho fetisa dithapelo, ho sebediswa bao setjhaba sa habo bona se neng se le motlotlo ka bona lefatsheng le fetileng, e leng lefatsheng la rona ba setseng, ba neng ba se diketso di kgopisang setjhaba. Selemo se seng le se seng Basotho ba etsa mokete wa dijo tsa badimo, o ka ona ba fetisang diteboho le dikobo tsa bona ka badimo ba bona bao e seng ile ba hokahanya dipakeng tsa bona le Morena Modimo. Ke ka tsona dithapelo tsena moo ba lebohang ka tjhai le bophelo bo botle, ba boele ba kope bophelo bo bong bo botle, ba kope kgotso, ba kope pula, ba kope le nala ya selemo se tlang. Ka hore mokete wa badimo ke mokete wa tumelo, ha wa tlameha ho be le meferefere, marata, mahlapa, dintwa kapa tshollo ya madi. Difahleho tsa bohle di lokela ho era, di apara kgotso, bohle ba lokolle dipelo. Mokokotlo wa mokete ona ke dijo le jwala. Jwala o ritelwa ba Sesotho. Jwale ka Labone bekeng e ba ho tla hlajwa kgomo, empa pele e hlajwa e mong o tla e tlisa kgomo eo a tlo e bontsha ba lelapa a ntse ba kgotsa ka seboko, a re ba kwena phoofolo ya lona ke ena e tlo sebediswa ho fa badimo dijo, na le ananela na? Ebe hang ho ba bao ba dumela, kgomo e jwalo e tla hlajwa ka lerumo. Bosiung bo etelletseng ba mokete pele, dijo kaofela ha mmoho le nama di tla behwa ka phaposing e le nngwe e hlwailweng, e be di siuwa di inotshi hore beng ba dijo e leng badimo ba fihle ba je. Mohlomong mong a ka botsa hore na ba ja jwang empa ba hlokahetse? Re tla hopola hore thapelong ya Sesotho ho teng mantswe a reng bonkgono ba llela matlala ba tla bona jwang ba shwele, matlala ba tla bona ka paka tsa mabitla. E fela ke tsona paka tseo tsa mabitla tse ba dumellang hore le tsona dijo tsena ba fihle ba di bone. Boesa dijo di a phehwa di tsholwe, di be ho ngwathwa ka dikotlolo tse pedi, di behwa le jwala bohareng ba lebala. Dijo tse ding di ngwathwela dikotlolong tse tlo fepa setjhaba se tlileng moketeng. Jwale e mong wa baholo ba lelapa o tla feta a rapele, ebe o hlalosa sepheo sa mokete, ebe ha qeta ho ajwa dijo le jwala. Dijo tsane tsa dikotlolo tse pedi tse butsweng mokete, tsona di nehwa nkgono le ntatemoholo wa lapa leo. Bohle e ba tla ja
ha ba ntse ba e ja jwalo, ba ntse ba ithapella ho badimo ba tla fetisa dithapelo tsa bona ho di isa ho Modimo.